mina olen Rauno ja tema on Toivo. Ja me oleme improkomeedia teatrist Ruutu 10. Tulge meiega kaasa. Pühapäeval kell 18:00 toimub Ruutu 10 otseülekanne, kus saab näha lõbusaid väljakutseid ning naerupisarateni liigutavaid situatsioone. Seal esinevad mina, Rauno ja õhtut juhib meie hea sõber ning klassikaline superimprokoomik Martin Junna. Wow! Wow! Ja muidugi etendus on kõikidele tasuta. Kui me anname teile võimaluse teha annetusi, et Ruutu 10 saaks toimu tulla sel raskel kriisiajal, tule vaata meie show'd!